Kiko ta kiko amigunan? Bon bini na e channel. Mi nomber ta Wendell y esaki ta Computers Vibe. Teknologia ta algu ku ta desaroyá konstantemente, algun di nan ku ta straño òf weird i algun di nan ku ta útil i kapas pa kambia nos bida pa yuda hasi nos bida mas agradabel. Mi a sali en buska di algun di e gadgetsnan di teknologia mas interesante ku tin rònt mundu i mi a topa ku masha hopi mes. Pero mi a skohe dies di nan Pa konsiderá ku boso awe. Laga mi kuminsá ku esun promé. Número un, Lusnan di atvertensia pa e adiktonan di smartphone. Awendia nan a saka un nòmber nobo pa esnan ku ta adikto na smartphone. Nan ta yama nan smombie. Smombie ta derivá for dje palabranan smartphone ku zòmbi. E adikshon di smartphone ta algu real i tin masha hopi ehèmpelnan den kua hende ta hasi nan mes daño miéntras ku nan no ta wak unda nan ta kana pasobra nan ta muchu drùk riba nan smartphone. Wak nan riba e video aki. Na Alemania, por ehèmpel, nan a kuminsá instalá lus di atvertensia abou kantu di kaya kaminda e hendenan tin ku krusa kaya. E propósito dje lusnan aki ta pa wòrsfiu i hala atenshon dje usuarionan di smartphone pa asina nan por skapa nan bida. Esaki ta pasó hopi di nan ta kana krusa kaya sin wak outo ta bini miéntras ku nan kabes ta den telefòn ketu bai. Esaki siguramente ta un idea masha briante mes, pero en realidat e ta algu ku nos no ta supos di tin mester, òf no? Bon, es mòmbinan si mester dje kos aki. Ei, mas gastu pa e gobièrnunan. Pampa number dos. Number dos ta protekshon pa heupnan durante un kaida pa esnan di edat avansá. Ora hende su edat ta subi yega te banda di ochenta pa nobenta añanan ei, hopi bia nan ta bira inkliná pa kaidanan ku por resultá den dañonan serio. Hopi bia e kaidanan aki ta resultá den kibramentu di heup. Wèl, nan a bin desaroyá un produkto ku ta wòrdu yamá Hip Safe. E ta un airbag ku bo ta bisti na bo sintura i e ta yena ku aire mesora ku e ta detektá ku bo ta perdiendo balansa i ta kai. Pues, promé ku e persona yega suela, ya e dos airbagnan a yena ku aire i e kusinchinan di aire ta hasi e impakto suave, poniendo ku e persona no ta kibra su heup. E idea briante aki ta kosta bo un ocho shen dòler, pero e ta yuda skapa bidanan manteniendo e hendenan di edat haltu safe rònt mundu. Hopi bon. Number tres, si ben di laman ku ta deshasí di polushon. E polushon di nos lamannan ku plèstik a bira un problema kresiente tur kaminda. Tin diferente teknologianan ku ta wòrdu diseñá pa yuda kombatí e problemátiko aki dor di limpia tur shushedat for di nos lamannan. Anto, si ben ta un dje solushonnan ei. E solushon simpel aki, ku ta manera e afvoerbuis den nos bañonan, Ta kolektá tur porkeria ora esakinan ta pasa over dje rand i kai den konteiner. Loke ku nos ta mira aki ta un modèl mas chikitu. Tin sistemanan na eskalanan mas grandi tambe ku a wòrdu instalá pa kubri regionnan mas grandi riba lamannan. Esaki siguramente tambe ta un idea briante ku mi a haña hopi interesante. Number kuater, kuater ta Touch Hair Text Recognition. E teknologia aki ta data bek ya algun añanan patras. Kiko ta Touch Hair Text Recognition? Wèl e invento aki ta lesa e palabranan pa bo miéntras ku bo ta pasa bo dede riba e páginanan di un buki. Dor di mishi ku un palabra òf frase riba un pida material di lesa en partikular, e usuario por skucha kon e palabra ta wòrdu lesá, tambe e pronunsiashon i asta e por skucha e nifikashon dje palabra. Bo no sa kon pa pronunsiá un palabra? Bo mester tradusí un palabra? Bo kier sa mas tokante un frase den un página? Wèl, e posibel aplikashonnan pa e aparato aki ta inkreibel. Paso, bo por imaginá kuantu benefisio un persona ku no tin su bistanan por saka for di e teknologia aki? Simplemente briante! Number sinku, Dashi di paraplü. Bo no a tende malu, ta asina mes. Dashi di paraplü. E gadget aki ta weird i straño, pero e tòg e ta útil. E invento aki a bin for di Hapon. E ta un dashi simpel pa e hòmber humilde di negoshi ku por usa e dashi komo un paraplü ora esaki ta nesesario. E ta un invento weird, bo no ta haña? Tur dia bo tin ku bisti e mesun dashi. Pero lo e ta útil si foral den e paisnan kaminda awaseru ta kai hopi tur dia. Laga nos sigui. Number seis. Number seis ta kos di hunga pa yuda mucha outista. E personanan outista hopi bia ta sufri di problemanan den situashonnan sosial. Nan tin ku lucha ku hopi kosnan i tambe ora nan ta trata ku otro hende esaki por bira un problema den komunidat. Algun dje problemanan ku nan tin ku deal kuné ta inkluí komprondé gestonan, ekspreshonnan fasial, direkshonnan simpel i hopi mas. Esaki na su turno por riba ku ta bira difísil pa e muchanan aki sera amistat ku otro muchanan. Pa yuda den eseinan, e koyunga ku yama Leka a wòrdu inventá. E ta un aparato chikitu ku vários sensornan riba dje ku ta enbolbí su mes ku e muchanan pa yuda nan siña nan outonomia i tambe abilidat dor di djis hunga ku e speelgoed aki. Tambe ta posibel pa hasi kambionan riba leka i adaptá esaki na e nesesidat spesífiko dje mucha. Hopi interesante. Numero shete, shete ta jelly drop pa demensia. E jelly dropnan simpel aki a wòrdu inventá pa resolvé problema ku demensia. Esnan ku ta sufri di demensia hopi bia tin problema ku pèrdida di memoria i tambe nan tin problema pa kumpli ku e tareanan di tur dia, manera kuida nan kurpa i nan salú dor di por ehèmpel bebe sufisiente awa. Komo resultado, nan salú ta bai atras hopi liher dor di dehidratashon, esta falta di awa. Lewis Hornby di bintikuater aña di edat a resolvé e problema aki dor di krea kumindanan ku ta super hidratá. Anto esei a resultá den e jelly dropsnan ku nos ta papiando di dje aki. E dropnan kolorido aki ta traha for di 90% awa i ta inkluí ingredientenan èkstra ku ta supòrt hidratashon. Nan tin bon smak i nèchi kolor pa asina trèk e persona pa kome nan. Riba e video nos por nota kon Lewis ta yuda su wela. Wèl, e tèstnan hasí riba personanan ku demensia a revelá ku nan ta kla pa kome hopi dje dròpnan aki miéntras ku nan ta lubidá di bebe awa sí. Wèl, e solushon simpel aki ta papia pa su mes. Boka dushi tin voorrang riba un glas di awa, òf no, shownan? Number ocho, Bril pa yuda un persona kleurenblind mira kolor. Kleurenblind ta un problema ku ta afektá un den 12 hende hòmber i tambe un den 200 hende muher. Esei ta nifiká ku mas o ménos tres miyon hende na por ehèmpel Inglatera so ta kleurenblind. Bo por imaginá bo mes e ora ei kuantu hende ta kleurenblind mundialmente? Un persona ku ta kleurenblind no por distinguí entre e kolornan. Wèl, nan a bin ku un simpel solushon despues di a hasi investigashonnan i tèstnan pa mas ku un dékada. E resultado ta den forma di e brilnan Enchroma. E bril aki tin lensnan ku ta kita sierto rayonan di lus pa asina kontrarestá e problema. Nan ta laga e persona ku ta bisti e bril aki mira e kolornan manera un persona ku tin bista normal ta mira nan òf por lo ménos e kolornan ta bira mas bibu i kolorido pa esun ku ta bisti e bril aki. Put it on. Oh my God! I can see the sunset! Oh my God! Oh my God! Abo ta kleurenblind? Wèl, si bo ke sa esei, chèk e link ku mi a pone aki bou. E link aki ta manda bo na e wèpsait kaminda bo por hasi un tèst pa wak si bo bista ta normal òf si bo ta kleurenblind. Ami a hasi e tèst ei i mi no ta den e hòmbernan ku ta kleurenblind. Mi bista ta mira kolor normal. Wèl, ta un kondishon ku ta di hende hòmber mas tantu sí. Tèst ei i laga mi sa kò a bai. Number nuebe, Patch di vaksin di print. Un tim di Stanford University i tambe e University of North Carolina na Chapel Hill a produsí un patch di vaksin ku ta 3D printed. Nan ta bisa ku e patch aki ta imunisá dies bia mas liher ku e vaksin ku normalmente ta wòrdu pasá pa un angua na e múskulo di e brasa. Obviamente e tin hopi otro benefisionan tambe. Paso bo mes por pega e patch aki na bo kurpa i ademas e ta un gran alivio p'e tantísimo hendenan ku tin miedu òf asta rabia riba angua. E último, number dies, kachónan robótiko guiador. Sientífikonan ta trahando riba un mix di teknologia robótiko i inteligensia artifisial ku e meta pa remplasá kachónan guiador ku robòtnan inteligente. E robòtnan aki por yuda un persona siegu move tur kaminda den un manera safe sin ningun problema. E lo ta un solushon grandi pa e problema di ku mester produsí hopi plaka pa train kachónan, duna nan kuminda i sinta warda te ora tin un kachó disponibel pa por kumpra unu. E úniko problema ta ku bo no tin kompañerismo ku un kachó di bèrdat por ofresé bo. Hende ta pruba tur kos, hè? Wèl, e mundu di teknologia i kòmpiuter no ta para ketu. Boso a mes por a mira esaki den e edishon aki. Mi ta spera ku boso tambe a haña e video aki interesante. No keda sin like i subscribe, i asina ei bo no ta pèrdè ningun edishon di futuro. E laga nos wrap up e video aki i bai prepara pa e siguiente video pa djabièrnè awor. Boso a kuida kurpa, hè? I te despues i ayoo!